shanyoka koina kwa karashi nekonima kwa karongoshi afimane kwa ova olino varandulivu na mambo va Alex and Johannes ya nenapo ndege tupikile netukula letu yetine kuja mokambo oko Okaumbo keli kalekelwa ondeli negero shitukula shotete shitivali no shititatu mfimane kwa lingo shilandula nawa ya natuyeni tukula letu yetine manga nukulu utashuna ke umbo ya katale oiti ya eko okunya omakanda mufuka otapula shike komesho hano afinda kenga doku kuna shinime o ashike elipsakidila nokulya onime okwali yakula hano ina omesho matiliena no mulenge wanangala nawa ngomuno towa luchepa mo waufulwa nando okuli onime ya taikeelele olududi Shipundi ngaho elikomesho hanie kwete outawa epokati kondobolo elio tali ulikelela lina onyati okwali lilangawa tashikumwifa kucha mbelo nga elipi onghoshi nghene ashikena ndono muno hano yapwila ashike mokulya opuo eshinga omakanda tahalo kuanga engade hano shawake mba uve mpamana nawa vwaveshe ovatwa engolo nokuli nokuyama efipa oponga ova umbe itanditilo onghoshi imwe ngeno kwali dilimbali nande okuli ngeno hwepo osho Shipundi ya popsa ngaho nukukulika mono kuli omungongo ano mofipa ngeno tashoneke nafila talombwele mukwanela kalo munongofolo tati onime ya menyiwete okolua kapu nonime taikala nghene ano vanu shikwao momesho ayo mo kamuwete monandaye ano Shipundi inokwapitila oshinima osho shituna ihayado Shipundi kalena konasha no matumbulo atatongwa kunafila hano ye okumba ashike nale nokuli oshikucheshi mokunukako ashikenga yonimo yakufoka nako yahangwa taili hano ye kawu hambula po ashike no makasha ndele taili liamene hano koshikucheshi hano oshikuti okwali ashike shafikila mokana kuyo inashifikako esho okwali lasta shikumwifa sho shamano valume ava mata ndele no malipulo kuchonga elipimpela onime taikeelele yafo munu ndele nokuli taikeelele fa okana nokuli nefimbo eli oshikuti mokamudimba mo yeshidutamo nokuteneka okana pedu ndele taipikile nokulya kwayo hano yafa ashike nghene eshi ya utapo nafila eshi amona oyipe ilinga okwafaduka po nokuli afinda kukuna engambe hano utawae opo ashike ufia apa ndele nakahwadina okwali ongashi kwao hano valume avo bali onga kuva finda kiengolo nokufikila tavedi pembu tavedi pandukula mondele taveli umbile pembuda hano apa okwali ashike pwasala Shipundi auki itandishu na ngoshimonima shapu madina manenge pwashike osho ekanda leli popila nokukufana tango shikutishi kwao opo lidulo kuumba onime manga mumacho weli omu kokunya nokuluna kwafika natango muuhamba hano mulume no winakalako omuno toala washike ucheno kuli pamwe oito kwali enapa eiteneka ile ifudika nando okuli pamwe mepya lohamba kakele shitashuolola kucho kwali ngaho mutu ayake umbo shesha odala paife oyewu ya ajala hano ndudu yewu ya paife pomesho eli hwa oshinima shitoka nomofingo yae okwali elijaleka oshilanda shekipa yo tailika mpeke okanjato koshikafa shomunja peke hano kekeloko lulyo okuna ehonga olo lina efungu dafumikwa omanga kohulo yalo hano kohulo ehonga olo okwali atula kushinima shafa ekolotwe olo taliholola kutya ngeno olo munu ngaho ngeno omukwati woiti okwenda telipile kehonga eli omanga kekeloko lumusho okuna okafungu omulume no omutwe wae okwali ashike wafa onoka hano okwali ashike tauti puku afan ena eshi tafimbula esho okwali lela tashiolola kutya no ukulu okwelilongekida done mepo adishe okudiwete nawa lela esha afika po ambapa okwadika ehonga lae ndele tapula natango opo bati apewe omadi emeki na asha apewa
okwaya mokandja tokaye koshikafa shomunja ndele takufa mo okambadwa kamwe kanini nokukayala pedu. Takufa omaadi emeke nokuwatula mokanya ndele teya lyata loni fimbo eli peke okwali ena omakipa opo yena utadululela okuwafatulula kutya ashikelela ndele teya filo maja hano kwali ya lyata mokanya. Kova kulunuvo komulonga aba muliko nyonye mtu aba mwakalako ileni tuhungileni shomkwati woiti owu apopya ngaho nukuumbila omakipa apo kambadwa. Omakipa ovene okwali ngaho eli 41 ile 42 na shiumbilwapo omunu otohale uche okwatenekwapo shashi kakwali unene eli hana shoshikwa opuna amwe eli londa. Ata apo kuno ihuna ohambo weteko tu nangela ino kwakala ashike amana momesho kuli keshi ngaho neno kulesha omakipa fatuli ngitale otakutishike hamba taipula nokuluna yamana momesho etanyamukula tati mwene woita okwali watumo bamati bamwe mofuka nale ano. Hamba tainyamukula taiti heno ono bamati bamwe de batumako obaninga shike nokulo kwakala mwena manga konimo kwa nyamukula tati oweto makipa eli avali hamba yange otawuliko valuminu avali tavaluka mofuka ndele tala omakipa eli avali eli olalonda likwa ndele kipa eli kali nakulonde kipa eli ka ai hamba omuluminu umwe okwadipo wakonghoshi owu aish ohambo kwali lela yaluka mokudashi sheshi adipo wakonghoshi nga elipi vova kulunu otabatinga elipi mwene woiti hamba taipula nokule fimbo eli na nyamukula hano kwa kufashi ko kafungu kaendele teka denge po makipa apa nokutala pompa daye mokanya natango ajatanga omajemeki konimo kwa ovela tafile shomate aimbinga adishe efimbo olo okwali peuditike ondaka imwe okwali taipopita ili endurula ondaka ya kwali taiti ondishi kucha omwala okumanguluka asike sikashifyo shinima shipo okuja musho shafana na omeva kutalama ko shitunu kakele wandi mupeshi yo na amendalombulwa ko vakulunu ovakulunu otavati omuno kulidengifa enjaba odombali shasho njaba otaidulika shike konjaba ikwao ashike ne opo dili denge oshihupi na ishafa omushila wandiba mbelo tamushende nga elipi puliki ninge nawa omuno kukufa ongobe ilaula ngeno ongobe ina ikale ohove ilo medi ndele nuhuhwa ekondobolo ilaula itoka ile onganga shashike na ikale shashike kucha ina ikala itiliana ekondobolo eli nalikalela pita omakia hano taliwolo ngaho kucha walakula oshomute hano mtoko ndele onima hita muipala ko muti umwe wakula omuva owulilopo Okaumbo komukulupe shamwafikipo muchopo tamudipa huhwa yo ekondobolo ndele honde yayo tamuiti ngono kifo mucho aushe oshinima shimwe ndala okumulombwelo shishikucha ohuhwai omuno kuikufa omupe nomayo hano ove nokulo ndeli nekelo udite shindahalo okucha kuja opo pitikeni ongobe iliate ohonde oyo pedu ndele natango tamuiho honde oyo mompolo ove mwene oshitunda toitenge nga wapombuda hano tokala welihwa omute ongobe okaina fiku ijepo opo no ino kukala taikwena yo taifana omukulupe nghene na sha mwamono taikwena shune niko nima yo ihwa shasho kuja opo yo ina okumukwatela komisho yafinda kombinga yo koushilo okukwama onjaba ikwao onghoshi ina kukala yahalombelela yo mukulupe okuna kukala teyame nongobe kuja opo oito ino kukayamo ndele shima mwamono lojolo lilipo kuhula nena omuno kuya nokuendela keumbolo mukulupe ndele tamuhukiepo eumbola shima ndele tahange talipi ile lapya nena kena bali okukala opo ndele okuna ashiko kuya komulonga nongobe yaye inamuninge puko muhikepo eumbolo olodinali hovela shasho tamushidanene ngenge aishe omwe iningili melandulafano ngashi ndei mulombwela nena ngaho mwamanguluka ashike shima tundele mwaninga epuko
chiliana pohonde huhwayo otakukakala kuli hwepo kudulifo kukunguluka nokutsiliana kwehonde deni amushevo mushitunda omo hano otamukasa puhena uteke mfudika shashenja bado tadikalongela kumwe ningeninga shindati ondaka yeshi yapopsanga ya mwena nokuli owo wali ashikapa kucha ohamba na okwalilela iyi utiteko ashishesha tongwa onyene kapukali ukwali tadulu okupula mkwao kucha oshikesha litilela tashitongwa ohamba weshudatu nokulu tapulo hamba manga nokulu no hamba tavelipula omapulo ko kunya Shipundi shaNghipona kandalande ulita washindakwa vono onime ovelitalela kondobolo tali umbo oikuti ndelo okwali ashike aisheta ihulile mokana ile menja donime omanga yo ya mwene ashike onima wa kafimbo ekunduki maeli walakala latala mumatino mesho matiliana ndele menga domu tali dimo hano lafia po mumati hano tali ende ngaho lafinda komesho lafa inali hala nao ngaho muto mumwenyo lina kukala talipula kucha omuna mwenyo takonjifalela shiki Shipundi eshi onime taifie po engade okwali ewete eshipondola nokuwete vati eifinde inailombola kuchonda chame omedi itandinyengwa konghoshi imwe nande baifu haikufa pa ikoka mdimbaka ndele haikatwala manga po makipapenya nokuyishikula natango amendi ipeka penya shasheshi amendahalo okutwala ashiko mutwe wayo kohamba nghene ovanu tavakana otavadipwa shikoko shinima shimwe kashifisho shili shawake mbesha japenga dapa na ina yako kule ano kwa dingo nokashike punya ndele teu ya ile talu kiteu ya tomchonge po makipapa kafikilo va matitete ano takala atala Shipundi otapia nekenja daye manga Shipundi takufoka na kenya koshiengade yo emulindila shike Shipundi eshakatana ukano eta okana ngeno po makipa ya dule ke ishikulo kwali unene ahaluka no mulume no kwavela okujoma huli nokuli momwenyo tati mutu enimi mbolina nyodilimbali nando okuli kakele kondobolo eshi leitala no olamona kucha mbolinani oye yashike ya jamengate shashi oina natangwe honde ko mulungu kapuna malimbililo pokati ke meje dimbali owelefelo kwalika kungao hano opuna kucha paka ondino kuyulikila shike no mkonda ile nonja viche osho ekondobolo la popsangao ndele tali kwata outawalo neke loko lumosho omanga kolulyo okunako mkonda shasho ikuti fimbo eli okwali yapwapo outokwali ashikete ulongifa okukelela onghoshi ano ngenge anukako ikesho taidenge mouta manga mumatita tatu moshipepeti kashinga weshiningile enghoshi shito shawake mbana epenyo kulipoteli popile tati ndino kumudipaya ndele no makipaya handi yalongifa okulishoka pokati komayo ange okwafana nyalunduka shongao mfimanekwa shongao etukulwa letu eti nembolila hulilapo andi kupetukulu etitano katendoko tete neno shili eshindienamo ongobe ilaula moshunda shangomo handi nikinga elipi ile waliembela enapo ongobe ilaula apa oshofimu yelipopila manga mumwenyo onime atokola lumwe opo ashike itumela kalome endelelo komalenga opo aesha akale aitavela muuhamba efimbo ashikolo omune umwenyene twakali haulitolona onyene no hambo ya hala okuda kucha komalenga ayo kucha olieli ena ongobe ilaula moshunda shaye esho osho kwali shaningwa ano malenga eshenyene audi eifanolo hamba aesho kwataka enjila nokuli omolwanga ongone oinano konyala aesho kwali afika nonande oyangao nesho kadiko ushi eshe aholoka nawa okwalombwerwa opo aeko kalupale kolupale lokenduda ano kumuchake moko hamba oko yangwa nale ili omutumba nomukwati woiti nangela oina molupale la eshito ihamukala muhena emutoli elilakula pundukeni olo alikala shikeli hajomando liko mulungu no muno hale kucha pamwe opo halidilwa polupale apa omalenga eshesha didilika kucha pundukeni kemone na mulupalomu
popuna balika kukutuko iti oadike honga pokati kolupale aisho kwa ovelo okulitala koipala ano manga uchapa imbo linena apa kapuna dana mbeli apa oshoma aishe elipopila memwenyo. Konima ngashi ohamba ya mano kulipopifa no malengayo yahovela taiti ya ongashi tunga omuwete ndili no mukulunu ano mukwatakanifi wetu no bakulunu vedu ile tweli onde muifano no mena wina shina shatu no banobo tabakana moshitunda shangomo nandiala uneno kuya moule na washo shashinanye kashifishi mu mapieni bamwino kuli ovanu aba bamwanyoko bo bamwe maumenga weni no shotu ano ngasholo potayo yapane na ungula otai hokololo ino vele yanjile ngane ulumo oyo yakanashi ke mafikwa matalala ndele oshini meshi otashimbinge mofi nondala shamona ihulilo moshilongo shange paife obakulunu vedo ili okwalita payame kwatafano navo no vetu dikilavo tavetulombwele ashisheke shetuna okuninga ano bakulunu tabachopo shini meshi tushipondolo twapumbwa neongobe yedilu oho vei ile omedi oyo ihena nande oko kavala kasha ame moshunda shango mokamuna ongobe ilaula dodi hula mkudarwa mo omidodonale olepu nyopo ena ohove ilaula ile ngaushi omuno eina ngobe yonde ipumbwa ashikenena nongenge hanena oshina kukala mungula ndele mungula shinane kukala ongula inene mongenge nina nyipunyopo kapuna oeina nena mushe omuno kuninga omapimale hanumuye molukongolo ngobe oyo shonga mfimanepo katendo ketu ka kumukuja moshitukulo shititano mbole opo ike kahulila hapo ya ano kwambosho ne udukucha nani unono talika takanifa watakana ilo vanhu watakana moshitunda sha watavakanene peni ya takuchone na kongongo boila ulayo waike te druguva mangula pamwe no hwae kondobolo takatwala konchukwi o shikando tasho mfimano kwatu yatupukine eshita shikeli nyenga komchoko ile kengo konima ngengo malenga monongo bei ile tukuse tukude tu olodi la Shipundi vono nime kucha votaba huile tupeni mwati ya o mfimane kwa mwene no patu hulile nyapa o walo kambwaka otodrugu denge na kongo diango norano etatu no imwe omilongo amanonane omilongo mbali na heli etatu no amanono imwe ano 081 64 27 861 kakele andi nkungu ile mtugu chapa katunapo o hard copy vali do tunapo iko soft copy osho full audio book ano kati dinalo kambo Okaumbo keli kalekelwa tangi shia monafana omtino mti ovanu be mwedi ovanu be madi oatu shakene ningaho